Ndase hayi hlalani phansi ke sanhlani phansi yothu bendicemba utata uMadlanga ne ukind. Niyamazi my lord. Niyamazi my lord guys. Andazi nikusini. Sikule nto kaNomkhithi. Kule case kaNomkhithi noTebogo Thobejane ne andithi ngoku senza i-trial within a trial where basically i-defense ka-accused number 1 is arguing into lokubana no kwa indlela wabanjwa ngayo accused number 1 ayikho semthethweni yabo. So anything eyathathwayo during la search and seizure akumelanga ngabe yayisetshenziswa kule case yabo noNomkhithi yaqonda. So bathi ke ngoku abayifuni loo nto yaqonda. So ke ngoku ku-trial within a trial ke ngoku bantase obviously kwabizwa amangqina ke ngoku estate, meaning that kwabizwa kwaqala kwabuzwa i-informer, the guy that actually went to the scene, which is ngubana ngoku nantsi ifani yakhe iflasha nkosi yam, uShepherd. So kwabizwa uShepi kuqala, uShepi wayisitshoke i-evidence yakhe in chief. After uShepi kwangena uCaptain Sekgobela sharp. So namhlanje ke ngoku into ibisenziwe be-cross examinishwa uCaptain Sekgobela nge-evidence yakhe ayinikezileyo last week yaqonda. Ziphele apho ke ngale nto kaNomkhithi no phofu into kaMusakekana le usingayo nguMusakekana because nguye u-accused wokuqala yava sharp chomi. So ke ngoku namhlanje bekungene uTsotetsi ke ngoku. So uTsotetsi ungena njani? He took over one of the crime scenes ngela xesha kanye li-critical lobana u-accused number 1 amoviswe aswe kwenye indawo. Sharp chomi. Mandiqale kule cross examination kaTsotetsi. U-cross examination last week ngezezinye lawyers, I think lawyers ka-accused number 1. Yeah, andikho sure wethu ndibhidekile mpela ngoku in terms of who's representing who, because into endiyibonayo into nokubana i-lawyer ka-accused number 5 nambona lasisi lo we-fraud ke i-lawyer ka-fraud money laundering ithi andizingeni ntombazana, andizingeni because uyenze ngabomi le nto. Uyenze ngabomi le. Abona aba-fraud babhalwe apha aba-money laundering uyenze ngabomi. Andizuba yi-lawyer yakho mntasi, ndizuba yi-lawyer yakho. So ndiyabhideka into yokubana ngubani oyi-lawyer kabani ngoku, but ndizazama uyifumaniseka. Into endiyaziyo uba ndase ephambili yobana uStampesh is representing more than one person. Qonda? uStampesh I think urepresenta uKate Matlala, unkosikazi kaKate Matlala no-accused number 2. Kate Matlala mos ngu-accused number 3, umfazi wakhe ngu-accused number 4, bahlanu. Sharp chomi then say kule nto ke ngoku yoba e-cross examinishwa. So cross examinishwa nguStampesh. Niyamazi mos Nompendulo ngulasi sisithi akayeke uthetha uthi usayicinge i-question yakho abe sekuphendula indlela angava ngayo laa mntu. Uthi usathi athi nantsi answer, phendula into engekhoyo phofu. Unjalo kuStampesh. So uStampesh ke ngoku bantu ase-cross examination uSekgobela. So uyambuza ke ngoku uStampesh into yokubana phofu uStampesh was basically saying into yokubana wena kwayo yonke laa nto wawuyenza ngalaa mini yayingekho. Yonke laa nto oyenza ngalaa mini yayingekho. In fact wena andikwazi noba wena ungene njani esipoliseni because awazi ufokola. Wena unguthalala womntu wena. Kuthiwa wena nakunako uyikhomanda yantoni ungazi nto yaqonda. So ebesitsho kuStampesh esitrapha they left in disarray. How do you mean? So nothing was packed away as you're supposed to do after you search a crime scene. Everything was dumped on the floor. Things were just moved like somebody took his arm and threw things out of the cupboards, threw it on the floors. Nelisa pakela dilo ka tsela le tshwantse re le pakele ka yona se le feditse go dira di-investigations tsa lona ne ka re fela motho tsentse le tsogo ko khabetheng a re dilo fatshe ka go kana tsona tswa tsamaya. Yes, that's correct. And despite you being the commanding officer on that day, you never gave instructions to any of your members to fix up that issue, to go and pack things back properly, as they're supposed to do, correct? Ya ka wena o le tsore ko wena no le in charge ha wa neela na ka instruction mo go di-members tsa ga gore busetsang dilo di pakege ka tsela e re di kgoditseng ka yona. Correct. So your evidence, sir, that you followed the law with precision, you're a commander that do things in the right way, is just not the truth.
yaanong botlhatsi ba go ba gore wena no le commander ke wena no ebile wena o sepela ka molao ka nako ka na ga o le ko sengeng ga se nnete. Because we now is. Sorry, just if you want to respond. You can continue after you. Because now we know for a But fact. the question is, you did not follow the law as you were supposed to as a commander. What is your response? Captain Sekgobela, and shame Captain Sekgobela is so respectful. Uyafana noma yayithi. Uyaqonda? So Captain Sekgobela amxelele into yokubana hayi council awukwazi kaloku sanisho kanjalo. Kwathini amxelela hayi thi ndikukhumbuze like yabo kwezinye indawo because these people are shouting at him, so kwezinye indawo shemumva into yokubana uyabhideka like ikhona lento omhlambi bephazamiseka pha into athethe into bengayithethanga but aphinde ke ubantu ase abuye athethe le befuna uyithetha sharp chomi. So ke ngoku kule cross examination yakhe noStampeshi into esiphume nayo thina into yobana uStampeshi uthi akazinto and uStampeshi akafuni into yokubana uCaptain Sekgobela xa isithi uCaptain Sekgobela andivanga sisingicela uniphindele athi uStampeshi anizuyiphinda kutsho uStampeshi ingathi bantase liqhude lenkukhu into umqhagi namazi umqhagi masibantase ngathi lingumqhagi wenjenje uStampeshi kulanta la court uthi andizuyiphinda lento nithithileyo unive kahle oh athi my lord mamela ke sisi yabona lo uCaptain Sekgobela njengoba elapha nje uzele into nokubana azophendula imibuzo and wena umsebenzi wakho kuthi xa engawuvanga umbuzo wakho uphinde ubuze again. So leyo into asizuba nayo apha ekhotini yami. Athi uStampeshi yabo wenza la mfutho ba neyale nto thetha ngayo bantasi akaphendulanga but wenza laa nto yabo athi my lord siyavumelana na athi uStampeshi ufuna ndivume ntoni wathi ndiyabuza siyavumelana na khonto ndizayivuma waphinda wambuza siyavumelana na ndisade ndithinke because uthethile my lord kutsho uStampeshi bantase xa ndisithi kulo uStampeshi wenje ndikulata la courtroom if nicimba ebewesi kumadlanga animazi nina kulaa case yakhe akava kwanto uyabuza my lord again okwesihlanu siyavumelana na uStampeshi wathi my lord if utsho loo nto itshoyo because kalosana nguwe as the court pleases because kalosana nguwe ungqontsonqa nguwe ukukhala sakho isihlangu apha yava bandasi sharp chomi 100% right. No, in Bramley they did not kill anyone. There is no way we're suspecting them of committing a case of murder in Bramley. This is 100% correct. The murder is a charge under Verena Gate. We'll come back to that. Below is this a convenient time to take the teacher? What are you doing with that document there? I'm not handing it up, my lord. It's not relevant to the proceedings. The witness has conceded that the person by the name of Tau was also arrested on the day was arrested on Bramley Cash for illegal, as he called it, firearm and ammunition. And he's also added that that was the offence that was committed I in heard the that, jurisdiction. I said to the witness, I'm going to come back. He has indicated that that is what offence was committed in the jurisdiction of the Bramley SAPS. Are we in agreement? May I ask for the adjournment? Are we in agreement? My lord, that's what he said. Are we in But agreement? my lord, the record reflects that what he said. Are we in agreement? My lord, the record reflects so. It means we are in agreement. What more can I say to the court than the record reflects that what he Yes, said? but I'm asking you, are you in agreement? That's what the witness in fact Yes, my said. lord, the record will so reflect. Let's forget the record. I'm asking you. That's what he said, my lord. Thank you. The accused may rise. Thank you. We're going to take the short adjournment. We shall return we shall return soon to continue with the proceedings.
The witness, Captain Sekubela, sir, you are under cross-examination. You are not to discuss the nature of your evidence with anyone, okay? Good. Understand, madam? Good, thank you. The court will then take the short adjournment. All right. Wathi my lord, okay, it's fine. Mas ajenini fast saphinda sibuye. Xa siphinda sibuye wathi my lord andikaphumi kulaa nto bendithetha. Ndithi wena uyivile nale nto bendithetha into nokubana i-witness xa ilapha isithi into iphinde uzayiphinda. Ebekind kumy lord before esithi ndiyakucela ube kind uphindele kwathini. Hawu uthe xa ebuya ngo-round 2 wathi ndithi uzayiphinda wena. Ndithi uzayiphinda qomba my lord uzawutsiba kulaa nto la into lanto babekelwayo la pulpit. Athe kustampesha wabe ustampesha esenza ezanto zakhe nesase izanto zakhe azenza ngobuso bantase ya abesenza andimazi mani ubuso bakhe angathi utyiwa zizinto ubuso bakhe akakwazi uthula athi ya ustampeshi phofu ukhupha into ngomlomo andithi mics is on pha so ngoba Thixo wami xa unohlala nalo muntu endlini akandenzi nerves yo. Ms. van der Heever, this court took some time during the short adjournment to consider what transpired just before I took the short adjournment. And I believe it's now important that I draw your attention very succinctly to a concern that this court has. The court asked you a very simple question, whether you agreed or not. And your response came across as you were refusing to respond to this court. It was not meant to trap you. It was not meant to test you. It was not meant at any point in time to put you in an uncomfortable position. As the trier of fact, this court is full well entitled to ask any counsel whatever question it deems appropriate in the circumstances in order to be able to clarify matters. And I'm just raising this concern to you that I found the conduct displayed before the short adjournment to be highly unacceptable. I am now inviting you moving forward to please desist from this type of conduct when the court engages you, so that we can move on and unnecessary atmosphere is not being created during the course of these proceedings. It was a simple whether you agreed or not. It was clear. When the witness gave a response, you were not interested in listening to his response. You engaged Mr. Grovier. That is the reason as to why the court asked you whether you agree with what he said or not, because you did not. You dismissed him when he gave a response. And therefore, under those circumstances, the court engaged you. So please, can we just have curial courtesy to the court when we're proceeding in this matter, and that it will take everyone very, very far during the course of the proceedings. Good. Thank you very Lord, with much. the greatest of respect, what your Lordship says is just not correct insofar as I dismissed or didn't hear what the witness said. I said to the witness very clearly, before I even turned to Mr. Grovier, I will deal with that issue later. It was quite clear, my Lord, I heard what the witness said. Again, my Lord, the record is, there's a transcript. When I hear what your Lordship said, may I please move on? Yes, I hope you have taken the advice and the caution from this court. Ms. van der Heever, My Lord. I say I trust that you've taken the advice and the caution from this court. My Lord, I as the court pleases. Thank you so much. Good. Captain Sekubela, you are still under your former oath to speak the truth. But anyways ke bantase kwangena ke ngoku captain I think captain na
kanye andiyazi ke ngoku irenk yakhe but uTsotetsi. So uTsotetsi ke ngoku asicacisela abantu asintoni ukubana no mna into eyenzekileyo ndisukile ele nto ze ndive ngecall ndisithi ndemsebenzini watsho icall yabe ngusirhobele wathi usirhobele yeye khawuleza ufike apha kule briefing location because naku abantu kuthiwa bagqiba ukhomitha umbaso kaAmanswat khawuleza ufike nyhani uTsotetsi uthi ndaleqisa phaa uthi xa ndifika phaa sabrifa gqiba kothi sangena emotweni ngeneni kodwa emotweni nyhani salandela i-direction esiyinikwe ngubani nguShepi ndandikhumbula uShepherd ke uthi salandela loo direction bantase uthi xa befika phaa bafika nyhani bayibona laa Viano niyakhumbula mos into eyenzekileyo andizuphinda ndicacise iViano niyazi vela xa kutheni if awuyazi kuzawufuneka uye ulandele le playlist umlandeli le playlist yale case sharp cho. So uthi ke xa befika kule nto le Viano bantase bafike nyhani bafike bathi hey wonke umuntu phansi baphuma bathe izandla phezulu nyusa izandla kwathiwa phantsi balala phantsi wabesithi umusa ke kanti into yokubana yena uyagula akakwazi into nokubana alale ngesisu phantsi unento elapha yava wajikwa bantase wabotshelelwa ngapha lamakhwenkwe afakwa ngaphambili which is the same thing that Sirhobela said and then bathi ke ngubahamba naye baya nayo kwenye crime scene to go secure la I-20 ababase ngayo umuntu xa befika phaa uTsotetsi yena kwabe kufika aba bantu bathatha i-crime scene and all of that besithi no siyamdinga nalowa because kaloku kuzofuneka kuthathwe i-gun residue from yena so kuzofuneka ezile apha so xa ebuya lowa ungukekani xa ubuya senxiba into emnyama engasanxiba ngalaa nto into le nto mustard ebeyinxibile before yabo because kuthiwa uye wagula wazikhohlelela wakhohlela igazi ulikhohlela njani mani igazi ubusuku basabantu usuke endlini uzazi ukhohlela igazi but still uyahamba uyokwenza ubustoti uthi kukho ipolisa lalithi kuye ngalamini kusestoti nangoku umusa ndiyo umusa noba ukhohlela igazi ustoti musa ke kani anyways masiyeni ku-part 2. Now, can I just mention a few here? I understand what the state intends doing at this stage. The state and ask the witness that from what you will be practically testifying and you viewed the video footage, what can you say that he says is exactly the same? So I just want to say, now just remind me that if I understand what the state is but no, it is easy. That's what it's not for saying the digital world as long as